Nyob zoo yom, kws zoo siab rau hnub no peb tau tuaj sib ntsib. Kws hnub no kuv yuav los coj peb mus saib txog ib yam tshuaj saib nws zoo dab tsi ne yom. Ces yam no koj saib mas yog kuv yuav coj peb mus saib txog hmab deb lossis cov nplauj deb no saib nws zoo tshuaj dab tsi. Ces cov nplauj deb mus rau txoj hmab deb ntawm no nej saib yog peb Hmoob feem coob yog cog lus noj xwb yom, tiam sis peb kuj tsis tau poob thiab, tiam sis nim no kuv yuav los qhia rau peb siv ua yam tshuaj thiab. Cov nplauj deb ntawm no no ces nws zoo tshuaj rau peb thiab yom. Ces peb cov kws ua niam ua txiv, muaj tej tus ntshai peb yeej paub los lawm, tiam sis los rau peb cov hluas no ces nyaj peb tseem tsis tau paub thiab yom. Thiab cov nplauj deb ntawm no nws tus txiaj ntsig yog zoo dab tsi no kuv yuav coj peb los kawm thiab qhia saib tsab nplauj deb ntawm no zoo dab tsi. Ces kuv yuav los qhia txog peb txog cov nplauj deb ntawm no. Cov nplauj deb ntawm no no mas nws zoo tshuaj mob suab na yom. Zoo ib yam li koj pheej mob suab rau koj ib ce, nws tawm hws nplaum cuam dab tsi li ces koj yuav cov nplauj deb ntawm no coj los ua tshuaj na. Ces ua ntej kuv yuav qhia peb sib cov nplauj deb ntawm no, ces koj mus txiav kiag ib daim nplauj lossis peb daim nyob ntawm koj. Txiav kiag peb daim nplauj coj lus tso hauv lub ntim, ces koj muab mo cov nplauj deb no kom nws tuag zus tso koj mam li muab tso hauv lub ntim. Ces koj mam li laub, rhaub ib qho dej npau npau coj lus hlab na yom. Koj rhaub ib qho dej npau npau coj lus hlab cov nplauj deb ntawd tso koj mam rov qab mus hais li ib diav mus txog peb diav tshauv kub na, cov tshauv kub nyob qhov cub na. Koj hais li ib diav mus txog peb diav tshauv kub coj lus tso rau hauv cov nplauj deb ntawd rau hauv lub ntim ntawd na yom. Rau koj mam muab ib lub ntim coj lus khwb. Thaum twg nws txias lawm koj mam li muab rau tus kws mob suab ntawd haus na yom, ces nws yuav peb paub mej thiab yom. Koj rov qab muab cov nplauj deb ntawd coj lus mo kom nws tuag zus tso koj mam li muab tso hauv lub ntim na yom. Rau koj mam li rhaub ib qho dej npau npau coj lus hlab cov nplauj deb no. Thaum koj hlab tau li ntawd lawm, koj mam li mus hais ib diav mus txog peb diav tshauv kub na, cov tshauv kws nyob hauv qhov cub kub kub ntawd na, coj lus tso rau cov nplauj deb ntawm no thiab. Koj mam li muab ib lub ntim khwb tso, thaum kws nws txias zog lawm koj mam li muab rau tus mob ntawd haus. Ces tus mob ntawd, cov kab mob ntawd yuav thim thiab yuav xam mus na. Ces kuv coj peb los kawm txog tsab nplauj deb ntawm no li no xwb yom. Ces yog peb cov kws ua niam ua txiv, yog leej twg tsis nyiam mlaus thiab tsis nyiam kawm los peb kuj tsis yuam kom peb los mlaus thiab kawm yom. Tiam sis cov kws peb xav poob thiab kev kawm tshuaj, thaum kws peb muaj mob es peb nyob deb ntawm kws tshuaj lawm, ces peb yuav tsis pom qab ua li cas tias peb siv li no saib puas pab tau peb tus kheej yom. Ces kuv kuj tsis yog hais tias ib tug kws tshuaj thiab yom, ces kuv kuj yog ib tug ib yam li nej thiab. Tiam sis yam kws kuv paub lawm no kuv yuav muab qhia rau nej, kuv yuav tsis zais ntawm kuv lub siab yom. Ces yog leej twg nyiam kawm no los nej ho los kawm, ho yog tus tsis nyiam kawm thiab tsis nyiam mlaus no los peb kuj tsis yuam mej thiab. Es zaj kws kuv qhia peb kawm no, ces kuv tsuas yog qhia li no xwb, yam kws kuv paub ces kuv tsuas yog paub li ntawd xwb yom. Ho yog muaj sij hawm thiab no peb mam li rov qab los kawm dua lwm yam thiab. Yog lwm zaus kuv ho paub hais tias cov nplauj deb no nws tseem zoo lwm yam lawm thiab no no kuv mam li coj peb rov qab los kawm dua ib zaug ntxiv. Ces kuv lug tuaj ntsib mej cov kwv ua niam txiv nyob hauv daim movie no li no xwb na yom. Ces peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm nawb. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo yom.